a h-uile duine. Tha mise seo air Dimàirt an dàrna latha dhen t-seachdain agus, ò, abair gu bheil i brèagha, blàth, grianach. Agus tha mi am beachd feasgar a bhith a' dèanamh beagan weeding anns a' ghàrradh, ach an toiseach bha mi a' smaoineachadh gun dèanainn rud spòrsail nach do rinn mise o chionn ùine mhòr. Tha dà rud a dhìth orm son an job a tha seo, spaid agus poit. Tha mi a' faicinn gu bheil an t-uabhas dhibhse air a bhith a' cur diofar rudan ann an raised beds anns na gàrraidhean agaibh, agus gu bheil feadhainn agaibh air a bhith a' lorg rudan fada sleamhainn. Boiteagan. Mar sin, tha mise am beachd cladhach son boiteagan mi fhìn. Tha mi a' dol a chur timer air airson, ò, 10 mionaidean. Is tha mi a' dol a thòiseachadh air cladhach. Seall seo. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil fear agam an seo. Ò. Tha seo gu bhith mòr. Uill, sin agaibh na 10 mionaidean agamsa seachad, agus seo agaibh am boiteag mu dheireadh agam. Tha e a' còrdadh riumsa a bhith sa pholl, ach mura h-eil e a' còrdadh riutsa, no mura h-eil e comasach, tha mi a' dol a shealltainn dhuibh recipe airson poll glan an ceartair, ach an toiseach nach cunntais sinn na boiteagan. Seall air an roiligeadh. Aon, dhà, trì, ceithir, còig. Còig boiteagan a fhuair mise. Ò, 's tha mi a-niste a' dol gan cur air ais dhan phoit. Air ais dhan ùir. 'S toil leotha dorchadas agus poll. Uill, uill, còig boiteagan agus còig, 10 corragan salach. Ugh. Feumaidh mi a dhol a-staigh a nighe mo làmhan agus an uair sin nì sinn poll glan. Nise, bha mi am beachd seo a dhèanamh sa chidsin, ach tha i cho brèagha gu bheil mi air fuireach far a bheil mi. Tha sinn a-niste a' dol a dhèanamh rud a tha a' faireachdainn uabhasach coltach ri poll, ach chan eil e salach agus tha fàileadh math dheth, so tha mi a' smaoineachadh gun còrd sin ri feadhainn agaibh. Tha sinn feumach air cupa uisge, toilet roll, siabann, dìreach siabann geal, agus grater. 'S e dìreach an tiona a bhios mise a' cleachdadh son an roast beef agam aig an deireadh-sheachdain, tha mise gu bhith a' cleachdadh. Tha mi air a ghlanadh gu math ge-tà. An toiseach, feumaidh sinn pìos math dhen toilet roll fhaighinn, agus tha sinn a' dol ga reubadh. Chan eil e gu diofar dè shape a th' oirre, cho fad 's nach eil sibh a' cur pìosan ro mhòr a-staigh. Nuair a tha sibh deiseil, bu chòir gum bi bonn an treidhe caran làn le pìosan beaga toilet roll. 'S e an ath rud a tha a dhìth oirnn, an rud gleansach a tha seo. Bidh sinn a' cleachdadh seo aig sgoil-àraich uaireannan, nach bi? Son ùbhlan agus càise is rudan mar sin, agus cuimhnich, feumaidh sinn a bhith faiceallach nach goirtich sinn ar corragan. Feuch gum bi inbheach còmhla riut 's tu a' dèanamh seo. Tha mi a' dol a chumail orm gus a bheil mu leth dhen seo air fhàgail, agus 'S dòcha gun iarr thusa air bràthair no piuthar mòr no inbheach às an taigh do chuideachadh. Ma tha thu deiseil, chì thu gu bheil an t-siabann coltach ri lùineagan beaga sneachd. 'S an uair sin, nuair a tha a h-uile càil dhen sin air a mheasgachadh, tha sinn feumach air dìreach drùdhag bheag uisge. A-niste, tha fios agamsa gu bheil rudan messy, steigeach mar slime a' còrdadh ris an uabhas dhen chloinn san sgoil-àraich. Mar sin, tha mi a' smaoineachadh gun còrd seo ribh. A-niste, ma chluicheas tusa le poll a tha glan no poll a tha salach, feuch gun cuir thu dealbh anns na comments agus chì mi a-màireach sibh.